دونك لقينا اللي تي 5 ايفو ربحت معناتها فازت في الكاتيجوري جينيراليست، والبي ام دبليو اكس ام فازت في الكاتيجوري بريميوم. Consommateur il cherche un beau véhicule. L'XM, c'était le premier modèle M en hybride rechargeable. Je suis surpris بالعباد اللي مغرومين بالكراب électrique. Chaque année, améliorer la qualité et la performance de cet événement. Alors, bien sûr, merci messieurs, vous avez ajouté aussi pour une performance supplémentaire. اليوم تظاهر لا بلو بيل فواتور دو لاني 2024. شفنا زوز كراهب توجوا ليديسيون تاع السنه باش تميزت، وشنو اللي خلى الكراهب هذوما انهم يفوزوا؟ Alors يعطيكم الصحة اللي جيتوا ساعة. هو السنة معناتها السونداج معناتها بدا عنده في لو 1 سبتمبر أول سبتمبر وكمل 15 أكتوبر، والسنة معناتها ثم الجوري هو اللي قبل يختار. دونك نحن عندنا عام كامل نقعدوا نختاروا في الكراب اللي يجيو معناتها لتونس، معناتها يدخلوا تونس عند لي كونسيسيونير تاع تونس بيان سور، اي نختاروا منهم. اخترنا 10 موديل في الكاتيجوري جينيراليست، واخترنا 5 موديل في الكاتيجوري بريميوم. بعد شهر ونص عملنا سونداج في تونيزي اوتو بوان تي ان، وحصلنا على 3123 فوت، وفي ال 3123 فوت دونك لقينا اللي تي 5 ايفو ربحت معناتها فازت في الكاتيجوري جينيراليست، والبي ام دبليو اكس ام فازت في الكاتيجوري بريميوم. علاش؟ بي ام دبليو الناس الكل يحبوها في تونس، سي اون مارك برشا عندها برشا فان. Et puis T5 Evo معناتها نجحت في تونس باسكو سي ان موديل معناتها سي ان نوفو موديل تري استيتيك، كيما تشوفها معناتها سي ان موديل جينيراليست مي يجبد شويه للبورش، يجبد دونك يجبد ان موديل بريميوم très bien fait والسوم نتاعو ياسر معقول. اليوم لي ميزون دو فواتور والكونسوماتور التونسي اسكو فما توجه للكراهب الريشارجابل، الكراهب الكتريك، ولا مازال المارشي هذا موش بيان اسي ديفلوبي في تونس؟ والله très bonne question تبارك الله. je me permets عجبتني مش très bonne معناتها tu as posé، mais عجبتني معناتها السؤال نتاعك عجبني برشا. علاش؟ خاطر بالحق ثم تغير في تونس. انا توا معناتها نستفاجأ، je suis surpris بالعباد اللي مغرومين بالكراب الكتريك، ويقولوا لي نحبوا نشريو كراب الكتريك. دونك توا في تونس سي فري عندنا قداش، عندنا 100 كراب حاجه كيما هكا اللي قاعدين يحوسوا. لي بورن دو ريشارج سهلت الحكايه، لي بورن دو ريشارج. والحاجه الباهيه في لي فواتور دو الكتريك سيكو قويو في الاوتونومي، قبل كانت 250 300 تو ولاو يطلعوا ل 400 500. دونك وي مغرومين التوانسه. وبالنسبه للهيبريد تشوف الناس باش تولي تمشي الهيبريد اكثر من الترميك العادي. يعني كوتي فلوس مثلا كي نحكيو في الهيبريد يكون ولا سوام اقل او اغلى لانها تكنولوجيا جديده؟ لا ثم حاجه معناتها العام الجاي الهيبريد والالكتريك ماش باش يخلصوا تاكس دوانيير، دونك اوتوماتيكمون باش يتيحوا الاسوام. ديجا هو الهيبريد معناتها ناجح معناتها في تونس، والالكتريك راهو توا فرد السوم هو وفواتور تيرميك. دونك انت كي تشري فواتور الكتريك تطلع معناتها رابح 50%. فما كراب توا نعطيك مثال ام جي 4 معناتها تحت 100 مليون تتباع، وتحت 100 مليون في الجام تاع هذيك ثم برشا كراب تيرميك اغلى منها. ودلا فان بالنسبه لي بارتنير والإديسيون تاع السنه باش توعدوا لي بارتنير نتاعكم في الإديسيون تاع العام الجاي؟ alors ساعه كيما نعاود معناتها نشكركم معناتها نشكركم خاطر معناتها vous êtes très important vous les médias انتم اللي معناتها توصلوا الصوت للإيفينمون. وبالنسبه موتيل عنده توا 4 سنين معايا، دونك يعطيهم صح يكفوا
dans cet événement. Mais ماشيين العام الجاي إن شاء الله. وعام الجاي باش on va garder la même معناتها physionomie باش نعملوا 2 catégories كالعادة généraliste premium خاطر نجحت معناتها cet essai نجح. Et puis bon معناتها voilà et puis نمشيو نكبروا بشوية بشوية. Alhamdoulilah, on était élu, le Forthing T5 Evo a été élu plus belle voiture de l'année par les internautes. Donc, je tiens à remercier vraiment les équipes Moto Tunisie et Tunisie Auto pour le fait d'organiser cet événement annuel. Après 8 ans d'existence sur le marché, on était enfin prêts à participer à ce genre d'événement. Donc, ça compte énormément pour nous. La خاطر تحسوا un point de départ جديد pour la concession Nemer et pour la marque Dongfeng qui existait sur le marché depuis 8 ans. Mais vraiment, le démarrage de la marque, ça va être avec ce beau trophée et cette belle récompense. اللي بيها إن شاء الله بقدر ربي نستناو في un avenir باهي إن شاء الله. دونك اليوم التتويج هذا والتميز هذا باش توعدوا معناتها الكليونتيل نتاعكم وشنو هي الحاجه اللي خلتكم اليوم انكم تتوجوا؟ الحاجه اللي خلتنا نتوجوا سي tout simplement le produit en lui-même. Donc alhamdoulilah, le T5 Evo c'est un produit qui s'impose. Il ne laisse personne indifférent. Il est vraiment très spécial, unique. Le design il est très beau. هاك le design extérieur ou l'intérieur aussi. Donc اللي خلينا ننجحوا c'est notre assistance au niveau service après-vente. C'est le produit en lui-même, les caractéristiques techniques نتاعو et le design extérieur نتاعو خليوه يكون عنده tous les clés de succès pour réussir. اليوم اكيد عندكم كليونتيل فاريي، شنو هي معناتها لي زيكزيجونس اي لي كاركتيرستيك اللي يطلبوهم الكليونات وانتم اليوم تخدموا اسكو في المارشي التونسي فقط او عندكم نيه انكم تتوجهوا للخارج؟ Pour le moment, pour le Forthing T5 Evo, c'est commercialisé uniquement en Tunisie. Pour les ambitions, pour l'export à l'étranger, ça va être pour les années à venir, pour des modèles qui seront montés localement. Concernant le T5 Evo, donc je pense qu'on est dans un segment très concurrentiel, qui est le segment des SUV. D'accord, on a plusieurs marques européennes et asiatiques معنا في الcompétition. D'accord. Ce qui la clientèle qui est exigeante, je pense que après tout le consommateur il cherche un beau véhicule qui allie performance, confort et design, d'accord? Et je pense que le T5 Evo, le design il est top. Côté performance, elle est dotée d'un moteur qui est propulsé par un moteur turbo 4 cylindres turbo compressé de 1,5 litres. de 176 chevaux-dignes. Donc, il y a une expérience de conduite spéciale. Kif, la boîte vitesse, elle est une boîte de vitesse allemande, Getrag. Donc, les caractéristiques techniques, c'est presque identique à ce qu'il y a sur le marché. Le confort de conduite, les équipements fonctionnels, la caméra 360, le toit panoramique, les jantes qui sont en noir mat, ça c'est un peu spécial aussi pour le T5 Evo. Donc le tout il خليه un modèle qui a réussi. Et bien sûr Nemer derrière qui est en train d'assurer le service après-vente. Donc on a des services après-vente sous à Tunis, Sfax Gebes et Medine prochainement. Donc la proximité du service, les clients internes là où qu'ils soient, ça c'est très important. مبروك مرة أخرى. مود لا فان بالنسبة للبارتنير نتاعكم الكليونتيل نتاعكم باش تعودوا نتفقدوا. On remercie tous les internautes qui ont voté. Inch'Allah 2025 باش نكونوا حاضرين avec d'autres modèles. Inch'Allah كيما عجبهم T5 Evo, Inch'Allah les nouveautés زادا il y aura beaucoup de belles surprises. Inch'Allah بقدر ربي on continue sur cette lancée. La plus belle voiture de l'année 2024. مبروك البري، مبروك التتويج. شنو يعني لكم هذا التتويج هذا في الميزون تاعكم؟ Merci beaucoup. Nous sommes très heureux et très fiers d'avoir remporté la plus belle voiture de l'année 2024 au niveau de la catégorie premium. C'est un très beau modèle, الحقيقة. Donc, cet SUV XM
C'est un modèle C'est parti. assez particulier, atypique. Donc, c'est une belle victoire qui confirme aujourd'hui les choix que nous ramenons donc sur le marché tunisien pour répondre donc aux différentes exigences des clients. Hamid Khamal, donc chef des ventes et responsable produit chez Benjamin Motors, représentant officiel de BMW en Tunisie. الكهرباء اللي شاركنا بها اليوم, j'imagine que الناس كل شافوها, c'est une voiture assez particulière, c'est un modèle assez particulier. Il a énormément de données. معناتها اليوم نجموا نحكيو عليها نهار كامل كما قلت. C'est le deuxième modèle badgé 100% M depuis la M1. علاش كنذكروا العباد الام يدخلوا يشوفوا كي يكتبوا ام اوتوماتيكمون شو يتذكروها. Il y avait la particularité d'avoir les logos à la جناب مش في الوسط كوفر. Donc BMW sur l'XM a repris la même philosophie, حطتهم زوز mais مش في الطول, حطهم في البلار التيلاني في الباربريز, في اللونية تغيير gravé au laser. Donc ça c'est parmi les détails de BMW avec détail. Bon, l'XM c'était le premier modèle M en hybride rechargeable. Donc c'est un moteur thermique associé à un moteur à une batterie. Donc c'est un moteur qui développe 653 chevaux cumulés. La batterie vous permet de parcourir dans les 80 km à une vitesse de 140 km/h. On a en termes même de consommation, maintenant on est à 1,6 litre, entre 1,6 litre et 1,9 litre. Maintenant au 100, c'est une voiture qui est écologiquement correcte. حتى كي تدور بها كل يوم ما تقلقش, ما تكونسوميش. Voilà, donc الكهرباء هذه donc خرجت elle a été plus ou moins révélée en 2022, produite à partir de mars 2024 aux États-Unis. جبناها مش بعد برشا. Donc je voulais aussi remercier la direction générale de nous avoir fait confiance et ramener une voiture pareille qui coûte quand même assez cher. Donc c'est un événement qui est devenu un événement incontournable dans le secteur automobile tunisien. Nous, en tant que Motul, on est très fiers d'être partenaires. Ça nous aide à bien communiquer avec notre clientèle cible, qui est vraiment tout le monde, tous les propriétaires de véhicules. Et donc, on est fiers et on est en train vraiment de chaque année améliorer la qualité et la performance de cet événement, et qui touche à tout le monde, surtout à tout le secteur automobile, et qui vient couronner tout le travail, tout l'effort qui est fourni pendant une année. Et donc ça, c'est vraiment, pour nous, c'est un plaisir, et c'est vraiment, on continue toujours à être partenaire de cet événement. موتول اليوم اكيد عندها كليونتيل فاريي. شنو هي اكثر لي برودوي ولي كاركتيرستيك اللي يطلبوهم منكم لي بارتنير لي كليون تاعكم؟ Alors Motul, donc Motul, elle est connue, donc je pense sur le marché tunisien depuis une vingtaine d'années. Et bon, on était un petit peu associé à une marque qui traite qu'avec la haute gamme, les véhicules de haute gamme. Maintenant, on essaye de démocratiser l'huile pour toucher toutes les bourses, et toutes les marques. Donc c'est pour ça qu'on a depuis 4 ans, 5 ans, donc on a changé un petit peu de stratégie pour essayer d'attaquer le marché entier. Donc pour nous, les produits donc lubrifiants pour moteur, c'est le premier produit qu'on vend. Deuxièmement, il y a les produits de transmission. Après, donc, on a toute une gamme variée de produits, en partant de produits d'entretien, en parlant pour les huiles d'entretien, moteur, transmission, boîte de vitesse, huile de frein, liquide de refroidissement.